people are song ke nale tum people are song ke nale tum सरकार डाक्छरियो सपिनी आइको खाद्याङ लहर किमाङ इसिन ताको प्रब्लम तला बिजेपी सरकार निंकन फेक खाबी आलाndo फेलियर पसिबिलिटी साइको के चिसोङ नङ गगलो ओपर मास्टर भन्ने खे बिचार एडिसन खे लोक ल्याएर सलाम खे बोर्डर एसिन रिसोर्ट खे तिनी border area long permanent solution binyan lo bela otor master pelong de kita mati biedum pintani anta karbiang lor kaya kimang biche tu sarkar mi sonnata bichun de khela naso bena possible company side of jet bichune dimas na hello nasi ami ko ini ke so mangelo police tu article আমি গম পাই আমি পিছুলি আমি পিছুলি আমি আমার Go
আমি কি সুর করব না Nya nang litom pa yung bang nang tan pi pet titi. Ni litom hang nang tan pi hai hede jige. La posi ni litom ta energy. Nang litum metang mo logo abi hut ending desa. Ili tumang bong le kache som kali det ke. Ke en po nang tum lo den of ti tum lo. Meeting tom ke dam nang ko ka thike ilitum autonomous state no anta long le lang. Main lo. La posi ilitum no anta pe carbon na la. Autonomous state ke long ya phan munit atum aning arlo amek arlo pe carbon nang yela aning a sentiment pe carbon nang yela pupete litu ke virlo carbia ke la pe ning long ara tu ke virlo haro krisir kebra pokebra isianing kan tribal atum that 96% Sita non ke itum tribal atum that it 47% itum la ke tribal area ta kalidet lo Rona Teng penke la ka kaphalang hon te la national party atum BJP atum la he ho atum si la ke claim lo la posi ne atum BJP go back pusi pubam lo la pen 6 schedule non anta law silam le pin lang isita ke chok lim a law silam le lang 6 schedule pen tu paragraph 2 sub paragraph 7 ta no anta silam le der lo la pen servan cap a lot of silam le det lo non anta silam le det lo BWD a lot of silam le det lo agriculture a lot of silam le det lo PHA a lot of silam le det lo education a lot of silam le det lo so dak tak ke do ana department a lot of silam le det lo hala paragraph 2A along 3A along ke puke 30 department phanta law silam et nangji pusige pu 1995 aningkan sita isita silam le det lo la posi sikidol pangtang bek nangji la a loting silam nangji netum abisile netum ke hangkali la constitution along ke dutang posi netum ke hang la si netum la ke netum kachuning ri nangji alam takali ke netum ke long bek nangji bos ke la posi netum ako ke hang tu la pen nitum jud jelang la support ke la kijeng la continuous lo la ke Nitum request people nang pipidat ke. Nitum request people respect nang pipidat ke. Kali people nitum respect nang pipidat ke. Already nitum nang upload pipom lo ke. Already channel long lang damoy. Sigurmari dai Sigurmari da ka sigurmari Kali respect si piseroy nang putang det lo ke. Sigurmari tung te nelitum IT atum lop lang po sita lang litum live dam dedet nangji sita live dam dedet nangji sita lang litum en vek masilo athema nang litum la channel atum phan ke than pet det titi la posi ni litum amit hang apota do nangji lake nang litum ning oi nang ni lake la hello la si alam ke lalo nitum non hala VGR ta eviction nangji punitum 2016 pen ki pu ke hang memorandum ka submit non anta alang litum eviction thekte det lo la pen la BJP thuke che thana lingita tu liram chot kalilo anut ka prek a BJP le wang thu sita anut ka prek a CM la wang thu sita BJP tung ke la ke VGR ke eviction un elu la tung thekte lo la ke la posi ke thekte tung ko ma tum lo la ke BJP tu la si BJP phan si eviction nangji election la lo la la si ning vetan ni tum chi sung si chi pe duk si ni tum dam lo la pen jini lo rat atum anta nili tum long si do et lo rat ke do an karbi ke do an akaprek a tribe ke do an khilonjia ohomia ke do an Adivasi ke doan, Gurkha ke doan, nilitum EPHL sialong si do et lo. La posi alang litum pan churo lo, kado vetum panta. Lahen lo nitum ki punang ya ko pinido lang ma la nilitum kachini ke nona mat ke lahen lo.